Merhaba arkadaşlar. Bugün Sky Teacher oynuyoruz. Hadi o zaman bugün ne yapacağız? Ay zaten çok az kalmış. 3 tane kalmış arkadaşlar, yaşasın. Bu bölümü geçiyoruz. Ay bugün ateş yapacağız. Biraz dikkat etmemiz lazım. Bunlar çocuklar için zararlıdır. Ben bunları yapıyorum. Boşuna mı yapıyorum arkadaşlar? Siz de şuradan bir zil açın. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Hadi o zaman. Vakit kaybetmeden başlayalım. Bastım buna. Hiç bitmiyor. Çok eğlenceli. Umarım siz de izliyorsunuzdur. Çok eğlenceli. Acaba videoları beğeniyor musunuz? Oy çok üşümüş. Açacak bir sonra da bekliyor. Şaşkın seni. Hani üşüyordun? Niye ayrıldın oradan? Ay bugün eşyalar alacağız. Bunu almamız lazım. Evet. Galiba şu da işe yarar. Bunu alalım. Kaç. Nerede o? Nerede şu deli? Ona bir kışırtma yapayım. Bir bakalım. Of. Yapamadım, olamaz. Arkadaşlar ya, gördünüz mü, yapamadım. Aldığımız su var ya, galiba onu dökecektik. Üşüsün diye belki. En baştan yapacağız. O zaman hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Nasıl patladı arkadaşlar? Çok komikti. Hem biraz üşüyor. Ateş söndürsek daha çok üşüyecek. Ay param da bitti. Şu suyu almam lazım. Su övendedir arkadaşlar. Ay, hemen yapamazım. Evet, orada gördüğünüz gibi gidiyor. Yes. Bombaya sesini duydu, hemen bana koştu. O bölümde pek çekemedim ama. Söyleyeyim. Üşüyorum. Arkadaşlar şuradan izleyelim be. Acaba ne olacak? Ay yeniden ateş yakar da. Ay yine kaybettik ya. Yeniden ateş yakacak. Şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar yanlış yaptık. Yanlış. Şimdi anlamaya başladım. Geriden. Oy. Gördünüz. Arkadaşlar ya. Yapamadım. Of. Hiçbir şey yapamıyorum zaten. Of. Arkadaşlar en baştan yapacağız. Şimdi anlamaya başladım. İlk önce suyu dökeceğiz. Ondan sonra bombayı dökeceğiz. Bu kadını yine de etemedik. Zaten 3 tane kalmış arkadaşlar. Bitirdik biz bunu. Oy. Hızlı ol. Evet. Zaten kış gelmiş. Ateşle yakmış. Pörüz. Oh mis. Bu ev çok güzel ya. Çok beğeniyorum. Çok güzel. Ben de böyle evim olsa keşke. Anahtar var. Beni kilitlemiş. Ama ben yer miyim? Burada anahtar var. Yerler mi bunları? Yemezler değil mi? Zaten yerler. Yanamaz. Geliyor arkadaşlar. Şunları da aldım. İlk önce suyu dökeceğim. Ondan sonra bom. Güzel olacak da. Geliyor.
Galiba bizi gördü arkadaşlar. Kaç kaç. Ay kaçamıyorum. Hiç çiçeklerin yüzünden. Ama ne güzel çiçek. Orman gibi her yer. Orman. Maşallah. Ay, bize doğru geliyor arkadaşlar. İnşallah bir şey yapmaz bize. Galiba anladı. Bir sesimizi duydu. Ay, orada bekliyor. Bizi görmüş. Geri gitti evine. Of, daha seni bekleyeceğim. Artık işim bitsin. Evet, yukarı çıkıyor. Yes. Ateşi de yakmış. Oh mis. Suyum da var. Şimdi söndüreceğim senin ateşini de. Evet yaptık arkadaşlar. Şunu çalayım. Of. Ay tuzağına kazandım. Çok iyi oldu. Oy koç. Ay ateşin üstüne bedonunu döktük, o yüzden bomladı. Bir tane su döktük, geri yaktı. Ama şimdi ikisini beraber yaptık. Bu sefer de çok komik oldu. İyi. Ay. Ve kazandık. Burada video bitmiş oluyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videolar istiyorsanız zil açmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.